Вот как. Так, дальше ферзя идёт. Слон. Слон, где он, слон? Шахмат пул сьӧрын нырысетӥ вамышъёс. Та пиналъёс туэ нырысетӥ классэ лыктӥзы, соин шахмат фигураосын тодматско гинэ ай. Пешка так не рубит. Пешка рубит по диагонали. Вот диагональ. Виктор Данилов ньыль ар талэсь азьло пиналъёсты та визьмо шудонэн шудыны дышетыны кутскиз. Нош мылкыдзы асьсэлэн пиналъёслэн бадӟым вал. Ми пуктӥм доска коридорен, и пиналъёс люкасько ӝӧк сьӧрын. Валлё всё юаллязы, йӧтылӥзы, кызьы ветлыны, кызьы карыштыны. Каль шудо ни ӟеч, зӧкъёсыз ӟеч шудо, дышето зӧкъёсыз пачиоссэ, возьмато, кызьы ветлыны. Ярослав Кропачев ӵапак вормонъёсын ушъяськыны быгатӥсьёс пӧлын ини. Пияш ёросын нокинлы уг сётӥськы, нырысетӥ интыосын бертэ. Нош элькун ӵошатсконъёсысь вормонъёсын бертон понна кӧня ке ужаны кулэ на. Да, она сложная. Тут нужен ум. Надо очень много тренироваться и играть каждый день. Монэ дышетӥзы тоже школаын, мон ачим вуи интернатын заниматься номыр ӧй кариськы вал вечерами ӝытазе. И тӥни зӧкъёс, пиналъёс тоже йӧтылӥзы, шудылӥм. Озьы ик дышетски. Матысь кык арзэ шахматэн шудон дышетон программае пырыны кулэ. Со сярысь ивортӥзы дышетонъя Россия министерствоын. Еловоын, валамон, та воштӥськонъёслы дась. Вылысен куронъёс пуктытэк но та школаын вань пиналъёссы шахматэн шудо. Лена Слесарева, Юрий Егоров, «Мынам Удмуртие» телеканал.